Khuahun pen nuam mahmah maw. Lawmte bang tu laitak pen khualam bangah te dang le mate zi nei lote pen kisik mahmah ding hi maw kai ve. Ina Pasian in mate khuahunte a sat tak ciang le sa lua cia i phunphun mah bang, a vot ciang vot lua hi zel mate, ei mihingte pen lungkim om ngei lo mate, leitung cih pen lungkim om ngei lo hi mah ta se le mate, Pasian sungah a lungkim theite pen hampha penpen hi cih pen a thakin hong phawksak nuam ing. Ina tuni ina i kikupkhop ding ina kong thulu tel ina Piancil a lian 18na simkhawm phot ni maw. Piancil a lian 18 a neu 14na. Ena teng maw, a pai masa teng simkhawm ni. Piancil a lian 18 a neu 14na. Piancil a lian 18 a neu 12 i muh leh simkhawm ni, khat, nih, thum. Peuhpeuh pa adingin haksa lua, khatvei lai. Na khat peuhpeuh Topa adingin haksa lua ahi hiam? Amen. Tuni-in ah ka thulu ding tua hi pah hi maw. Na khat peuhpeuh Topa ading haksa lua ahi hiam? Pasian sungah mate a haksa om lo hi. Topa ading a haksa na khat beek om lo hi. Mate, ei mihing lam panin a piang thei kenteh, hi thei kenteh, mate. Na khat peuhpeuh mate, ei lam panin a hoih lo lam vive, mate, a hi thei lo lam dingah i ngaihsut hangin ah Pasian adingin a haksa khat beek om lo hi cih pen a thakin hong phawksak nuam ing. Halleluiah. Tuni-in ah na gei uh a te mi khat pan mate, mi nih peuhmah ciang, na nung uh a te hi ta leh, na mai uh a te hi ta leh mate, Topa ading a haksa khat beek om kei na kici dih vo. Amen. Mi nih peuhmah na kici vo maw. Ina, hih mun santakah mate, haksa khat beek om lo hi. Ahi hangin ah a haksa a sak pen mate Pasian ah upna i neih ding pen tua pen hong deihsak hi. Halleluiah. Upna i neih loh tak ciang Pasian ading haksa lo ahi hang piang lo, ahih kei leh zekai thei hi. Tua ahih manin ah upna i neih a leh pen na khempeuh Topa in ah haksa sa lo a piangsak lel hi cih pen a thakin hong phawksak nuam ing. Ina, hih Piancil 18 sung et tak ciangin ah Abraham i nuntakna a mai pekah zong om khin te, 15 pan kipan a Abraham tungah Pasian in ah tapa na nei ding hi ci a khapna om hi. Ina, 15na bangah en lehang pen Abraham pen bangzah takin ah lungkim lo hiam cih leh, Ahi hangin Abraham in, Topa Pasian aw, bang hong pia ding na hi hiam? Ta nei loin ka om lai hi. Ka inn luah ding pa pen Damaskas mi Eliezer ahi hi. Ta nong pia kei a, ka inn sungah suak sila in keima gamluah ahi ding hi ta hi, a ci hi, ci hi. Hih mun santakah mate, ama i et tak ciangin ah Pasian in ah ta pia ding, nang pen suan le khak, vana aksi zah le mate, sehnel zah, leilaka sehnel zahte pha ding hi a cih hun a tun khit tak ciangin ah Abraham in ah a thupha ding tam mahmah hi mah ta se leh ngah lo a om tak ciangin ah Topa tungah mate a lungkim lohna a phunna hi. Hi in ah i nuntakna zong Pasian ah piak ding pawlkhat om hi mate, i theih om ding a, i theih loh om ding hi. Ahi hang ei mihing lam panin ah i ngaklah tak ciangin ah Topa kiang panin ah gamlapi ah i paina mate, i lungkim loh hun tampi tak om thei hi cih pen a thakin hong phawk phaksak nuam ing. Ina, Abraham in ah mate, hih mun santak 18na i et kik tak ciang Topa hong kilang a, Abraham a puanbuk gei-ah sun nisat laitakin tu-in a om laitakin a khuadak to leh ama mai mi thum na ding hi, ci hi. Hih mun santakah i et tak ciangin ah Abraham pen puanbuk sungah a om laitak ci hi. Puanbuk cih pen mate amau hun laitakin ah inn a cihna hi a, ahi hang kei bang hih ka sim tak ciangah a thak a ka phawk phat pen puanbuk cih pen ei Malaysia bang hi leh pen i khan teng hi pah a um lel kai ve, ei a zong inn la hi pah mate, i puanbuk mah hi pah in ah a khuadak tak ciangin ah mate, man mi tawsuan nuai ah mate, mi thum mate, Pasian vantung mi, mi thum mu hi ci hi. Tua a muh tak ciangin Abraham in bang na ci hiam a cih leh, aw no zinte mate, ka tote aw, hong kheng kei un, hih ka inn uah hong tam un ci-in ah na sam pah hi. Na sam pah in ah An le tui hong dawn phot un, mate, hih sungah en le hang tampi tak kimu thei. An le tui hong dawn un ci-in ah a cih mah banga, mate, aman pen sem pah hi. Halleluiah. Ei pen, mate, mi khawng, mate, i muak tak ciang ahi zonga, zin khawng i dawn tak cianga kamsiam ci pong in ah, a hiang a taka sem khol lo in ah. Abraham in pen aman sem pah in ah, mate, aman a kisam bang hih an nel la, a zi sawl, a zi sawl in ah, a zi Sarah zong sawl in ah. Sarah pen tua puanbuk sung pan zong pusuak khia nai lo hi ci lai ve. In ah, hih mun santa bang na ci hiam cih leh, tua ciangin puanbuk sunga Sarah kiangah Abraham pai mengmeng a, an nel hoihte lawh thum na bawl mengmeng in lam, a neu 6na maw, mek man in ah moh in hong bawl in a ci hi. Abraham zong bawng hon lakah tai-in bawngno a dawng a hoih khat la a, manlang takin a na bawl pah nading a nasemte tungah a pia hi ci hi. Hih mun santa Abraham pen bangzah takin kiciansa ka hiam cih leh, mate, aman pen, mate, a lunggulhna pen bel a gen bek hi lo, amah man sem pah hi. Halleluiah. Pasian a dinga i ding tak ciang, mate, thupha khawng i deih tak ciang pen mi sep bek i ngak ding hi lo, mi i thupha piak bek, mate, mi i thungetsak khawng bek i ngak ding hi lo, ei lam pana zong i dawh siam ding kisam hi cih pen a thakin hong phawk phasak nuam ing. Amen. Abraham in pen aman in sem pah. Tua banah, mate, a zi zong sawl in ah, a zi a sawl khit tak ciang amah pen a gan hon lakah pai in ah, a gan note, mate, go pai in ah, a bawl nadinga sawl pah hi ci ahi ve. Hih mun santa ka et tak ciang, mate, i khualam khawnga hi zonga, mate, hih tek khawnga man tupite khawng pen sawl pian leng hang, a lungkim lo hi leh pen na hih lo thei maw kaih cianga, ei, tuni i zinte i siate tua na pia uh maw ci-a sawl le hang pen na hih lo thei in ah. Abraham zong pen a zi lungsim thei pian ahih cianga amah mah in hih pah vingveng dan hi tua kai ve. Halleluiah. In ah, cihnopna pen khat veivei tak ciang innkuanpihte khawng zong na man lo thei. Ahih kei leh ei vei banga zong na vei khol lo thei, mate, Pasian thu le la khawng ahi zonga innkuanpihte pen, mate, na serious khol lo, na ngaihsun lo khol lo thei in ah. Tua bang tak ciangin ah ei a pasalte mahmah in ah mun i lak ngiat ding pen kisamsa ing. Halleluiah. In ah, bang hangin Sarah in ah a lawmpa i sawl pen mang pah lo hiam cih pen, mate, ka ngaihsut tak ciangin ah, a mai-ah zong, mate, Sarah tungah zong gen khin ah, ta na nei ding, mate, Abraham tungah a gen teng aman za khin ta. Kum tampi tak pai khin, kum 90 bang pha khin ta ahih cianga um nawn lo hi mai-ah um kai ve. Tua mah bangin ah ei mihing lam pan zong Pasian in thupha hong pia ding ahi zongah, Pasian in i ma hong honsak ding pen hong gen sawt lua, mate, thungen theite na prophet hong piu sawt lua in ah, i up nawn loh hun tampi tak om tak ciangin ah Topa dingah i sep ding pen i thadah thei hi. Na tua ci uh hia le guai? Tua ci lua, mate. In ah, i kamciam, mate, tu kum bang hi leh, mate, i thulu bang hi leh next level, mate, khanto kum, a sangzaw dinmun a khanto kum hi mawk in ah, sangzaw i kisak khol loh, i nuntakna zong kilamdang kisak khol lo, sum zong thalawh lo in ah, mate, tualniam semsem i kisak tak ciangin ah Pasian biakbuk sungah i pai ding zong i thadah hi, i lung zong kia thei ding hi. Ahi hang i phawk kik ding khat ah, a hun a tun ciang Topa in na hong sem veve ding hi. Halleluiah. Khantohna cih khawng pen en pen bel, mate, gentehna banga, mate, puan khat i nei leh puan nih nei ding. Tu kum sum 1000 i nei leh mai kum ciang 2000 nei ding ahi zongin ah, a beisa hun ah, mate, 100 i neih leh tu kum sungah 200 nei ding ahi zong, tuate pen khantohna kici kha hi. Zong hi mah hi. Tua sang a thupi zaw khat pen in ah Pasian sungah khantohna cih pen, nung kum a, mate, biakinn sungah na pai tak ciangin ah lungkim lo sa a na pai pen, tu kum a lungkim ta na paina pen zong khantohna hi. Halleluiah. Nung kum lam, mate, haksa pipi a biakinn sung na tung a, tu kum tak ciang lungnuam sa a, mate, lawp tak tawh biakinn sung na tunna pen tua zong khantohna mah hi. Halleluiah. Haksa na saknate pen tu kum tak ciang ol taka na kantan zawhna pen nang pen a khangto khin hi ta teh. Halleluiah. Na gei-ate na kici lai vo, a khangto khin hi ci na kici lai vo. Halleluiah. Tua mah bangah khangnote bang hi leh, mate, worship makaih khawng, mate, haksa i sak luatnate khawng pen tu kum tak ciang nuamsa lua i kisa ut lua ta hi na, mate, lawp taka, hei, kei maw, lungdam ei ci-a i manpah semsemna zong pen tua zong pen khantohna hi ta hi. Halleluiah. A khangtote tua bang hi pah hi. Halleluiah. In ah, i thu sungah lut kik le hang pen Abraham in pen a zi i hih ding pen um lolo kha hi ding ahih man amah in na hih pah tingteng inah mate a nasemte kiangah tua ci na tua ci vo cia hih inah tua kikala aman pen tui lai inah mate dena a zinte i khe teng sialsak lai hi ci ai ve mate nungkal sung teng lawmte i khe hong sialsak teng bang phawk kai ve inah Pasian a ding cih tak ciang inah mate eimau mahmah i sep pen thupi hi. Halleluiah. Na innkuan sunga ding pen nang a pa bel nang a nu belin na kalsuan ngiat a kul hi mawk ai ve. Inah i neu lai khawng hi le mate i nu le pate inah mate Pasian lamah hong pattah inah a tamzaw bang pen mate Pasian sung pana kikhangto hi mawk ai cianga hih ciang kitung ci mai ni. Hih sangah a sangzaw dinmun i uah a le pen eimau mahmah i nu le i pa sangah a thukzaw a i kibual a kul hi cih pen a thakin hong phawk phasak nuam ing. Amen. Tua tak ciangin a mate a tua ciangin amah in bawngnawi thau khat la bawngnawi le a minsasa la inah amau mai-ah lui in amaute in a nek laitakin singnuai-ah amaute kiangah amah ding hi ci hi. An nek laitakah Abraham a gei-ah ding hi. Amaute in ama kiangah na zi Sarah koi-ah a om hiam a ci uh hi. Amah in puanbuk sungah om hi a ci hi ci hi. A zinte in mate an bang ne kei ta inah a zi Sarah in pen a maitang nangawn na lak nai lo hi mawk ai ve. Amen. Amen. Topa in a thak inah tuninah mimal kim khat ciat hong hopih ngiat ta hen. Hih pen ka sim tak ciangah a thak a phawk. Aw, khat veivei tak ciang mate ei i lawp zah a pen i innkuanpihte na lawp lo thei hi cih pen a thakin phawk phapha ing ei. Inah a zi Sarah pen inn sung pan innpuan na pusuak nai lo. Ei kiang bang hi le mate khan sung pan khanpua mate hall sung nangawn na kalsuan phei nai lo. Lawmte in an ne kei ta. Bangzah takin a Pasian kiang pan lungkia khin hiam cih pen kimu thei hi. Amen. Tuna na lungkiatnate Topa in hong thei hi ei. Halleluiah. Pasian a dinginah nidang zah a na hih nop nawn lohnate ahi zonginah, Pasian vantung mite a ding na dawn nop nawn lohnate, Pasian nasemte na pahtawi nop loh lohnate ahi zongin Topa in hong mu hi. Ei pawlpi ka genna hi tuan kei hi. Om thei lua hi, innkuan sungah om hi. I zite mahmah zong hi thei hi. Mate Pasian a dingah kin nawn ngiat lo. Pasian biakbuk sung pai khawng a ngeina khawngah kingaihsun khat a, Sarah nuntakna bang a nungta tampi tak ki-om hi. Pasalte zong hi hang mate. I zite in hong makaih man beka Pasian biakbuk sung kipai ahi zongin, i pasalte in hong makaih man beka biakbuk sung pai ahi zongin kitam mahmah ta hi. Bang hangin Sarah bangin i lungkiatnate hangin Pasian kiang pan kigamla ding hiam? Khatvei Topa kiang lam zuan kik ding hiam? Halleluiah. Puanbuk sungah a om hi a ci hi. A neu 10na, amaute khat in ci hi. Mate dena a zinte sung pan khat inah, tu zawh kha kua khit ciangin kong pai kik taktak dinga, na zi Sarah in tapa khat a nei ding hi a ci hi. Sarah in ama nung puanbuk kongah na ngai hi, ci hi. Sarah in Abraham kiangah mate dena vantung mite inah a gen a zak tak cianginah, mate puanbuk kong pan na za gige hi. Na za gige hi maninah Sarah inah, tua hi manin Sarah amah mah nui-in kei ka teek khit a, ka topa zong a teek khit in tua bangin hi thei nawn ding ahi hiam a ci hi. A topa cih tak cianginah a lawmpa Abraham a cihna hi hi. Inah teek khin kisa lawta, hun sawt sa lawta, mate amau a dinga piang thei nawn kei, Pasian sung pan mate ngah ding bangmah om nawn kei, lametna om nawn kei cih a ngaihsut tak cianginah mate dena vantung mite thugenna a zak tak ciang nuihsan hi ci hi. Halleluiah. Dena Pasian kammalte i zak tak cianginah i lungsim tawng dong tung nawn lo. I nuihsan khak hun, i neuseh khak hun tampi tak om kha ding hi. Sarah mah banginah ki-um nawn lo hi mate. A mai pan siate in bangzah tak hong gen hang, i siate bel mate Amau a kamsiam bek uh hi ahi zonga mate. Dena a zinte uh bang ci leng mate. Hih zinte bel amau an kam limna mate. An a duh man uh a a kamsiam hong piak bek hi cih khong a Sarah in ngaihsun kha ding ahi ve. Tua bang a ngaihsut tak ciang a nuihza hi ci hi. Khat veivei tak ciang i lametnate hong tangtun loh tak ciang ahi zong mate, i thungetnate hong tangtun loh tak ciangin ah siate khatpeuh mate, i makaite khatpeuh in ah hong gen tak ciangin ah Topa in ah a hoihzaw mate, a sangzaw dinmun ah hong tunpih ding hi hong cih tak ciangin ah hi thei nawn kei ngei ci-a i nuihsan khak hun tampi tak om kha ding hi. Kei mahmah zong hing mate. Piang nawn kenteh, kei lam pan kei sungah piang nawn kenteh. Hih sang a sangzaw dinmun ah hi thei nawn kei ngei ci-a ka ngaihsut hun tampi tak om a, ka nuihzak hun tampi tak om kha hi. Sarah a nuihza hi, Sarah bek a nuihza hi lo mate, a neu 17 ah i et tak ciangin ah a neu 17, a neu 17, a lian 17, a neu 17 ah i et tak ciang mate, Piancil a lian 17, a neu 17 sungah. Tua ciangin Abraham mai kunsukin nui a ci hi. Amah mah tungah kum 100 a pha pasal khat in ta nei ding ahi hiam? Kum 90 a pha Sarah in ta nei ding ahi hiam ci-in Abraham in Pasian kiangah Ishmael hong nungtasak peuh lecin a ci hi ci. 17na i et tak ciangin ah Abraham mahmah zong na nui khin hi. Um nawn ngiat lo, Pasian kammalte um nawn ngiat lo hi ta hi. Mate, ei bek hi khang mate. Pasian in lawm hi a na cih Abraham nangawn in ah Pasian kammalte a up nawn lo hun a om lua hi cih pen i phawk ding kisam hi. Halleluiah. Tu-in ah a beisa hun ah na nuih a zaknate mate, Topa hoih hi kei tungah cih sim a na nuih a zaknate ahi zongin ah na nuihsan sap lo hangin ah thuman na peuh a na cih khaknate pen tu-in a thakin Topa in na hong sem ta ding hi. Halleluiah. Um in, amen. Muangtakin a pulak khia in, halleluiah. A ngei bang loin Topa in na hong sem ngiat ding hi. Amen. Innkuan sungah Topa in na hong sem ding hi. Halleluiah. A sawt lo tak ciang ta na nei ding hi na ci hi. Tu-in ah suan le paak nei lote dinmun tampi tak ka mu a, tuate dinmun a ka ngaihsut tak ciangin ah hihte mah bang mate, hihte zong mate, Abraham le Sarah mah bangin a nuihzak hun tampi tak om kha ding hi. Pasian kiang pan lungkiat hun tampi tak om mah ding hi cih pen phawk thakthak hi. En pen mate tuni ngen in ah mate zing ciang i ngah kei leh i lungkim lo thei. Tu-in ah Topa kammalte um kik ta ni. Halleluiah. A haksa na khat bek Topa sungah om lo hi. Halleluiah. Topa in piang hen cih leh piang ding hi lel hi. Halleluiah. Tu-in ah a pian nading nang lam pan a kisam pen um ta in. Halleluiah. Na up nak leh hong piang ding hi. Halleluiah. Na up loh hang zong piang veve ding hi lai hi. Halleluiah. Lai Siangtho mun khat en khawm lai ni. Kumpite nihna a lian 7na sungah i et tak ciangin ah, Kumpite nihna a lian 7na sung i et tak ciangin ah, Elisha i nuntakna, kialpi a tunna, Samaria gamah kialpi a tunna kimu thei hi. Hih mun santakah ka et tak ciangin ah, Elisha in Pasian kiang pan thu za in ah mate, zing ciangin ah tu bang hun ah hih mun ah mate, an nel lawh khat sekel khat in kizuak ding a, mangbuh ham lawh nih sekel khat in kizuak ding hi a ci hi, ci-in ah Elisha in pulak hi. Mate, kial tun laitakin ah gamkeu mate, guah zuk loh kum 7 bang a phak khit nungah hih bang thu piang ding cih pen ei mahmah hi leng zong pen i nuihza ding hi. Mate, dena Abraham le Sarah te mah bang i nuihza ding hi. Tua mah bang hih mun santakah kua in ah na um lo hiam cih leh, kumpipa i a kingakna ahi a nasempa, ei bang hi leh mate, biakinn sung bang hi leh i pastor pa i a nasem, a muanpi assistant bang hi pah dingin um kai ve. Kumpi khat i nasem a matpa in ah bang na ci hiam cih leh, a nuai-ah a neu 2na pan en suk leng, tua bangin a ban tungah a kumpipa a kingapna galkap ukpa in Pasian mipa kiangah, Topa mahmah in vantung tawlette hong hong ta leh zong hih bang thu hi thei ding ahi hiam, a ci hi. Ahi hangin amah in, nangma mit mahmah tawh hih thu na mu ding a, ahi hangin nang in na ne kha kei ding hi, a ci hi. Halleluiah. Kumpipa i a kingapna, a mimuan mahmah pa in ah Elisha i thugen pen na um nawn lo hi. Ci le sa tawh en leng zong uphuai lo hi, piang thei nawn lo ding dinmun mah hi. Mate, ngaihsun lehang, mate, gamkeu laitak guahzuk lo kum 7 bang a phak khit nungah hih thu piang ding cih pen hi thei lo. Van man kiam ding cih dan a khan lam manawh ding bekbek, mate, i nuntakna zong, mate, Malaysia hi ta leh, Kawlgam hi ta leh, koikoi ah, mate, van man pen kiam ding cih a hi thei ngiat lo thu hi. Tu laitak in ah zing ciang ah antang ip khat, mate, 10 man ding Malaysia bang hi leh, kg 10te 10 man ding hong kici leh zong pen a nui lo om lo a ki-om mai kei ve. Na nui uh dia leh kinui lo ding, mate. Kialpi tun hun a van man kiam ding cih pen a hi thei lo thu hi. In ah ken zong mawhsak ngam lo hing, mate, hih kumpipa i kingapna pa, a mat pa i a up loh pen a hi thei mah hi. Tuni in ah, mate, i nuntakna ah zong ngaihsun lehang, hih bang mah in ah Pasian kammalte piang nawn lo ding, vantung tawlette Pasian mahmah in hong hon leh zong piang thei ding ahi hiam ci a, a mat pa in a up nawn loh mah bang a, ei zong i up nawn loh hun tampi om ding hi. Tuni in ah na khat peuhpeuh Topa dingin a haksa om lo hi. Halleluiah. Kiphawksak phapha nuam hi hang. Amen. Khatvei ci khawm ni, na khat peuhpeuh Topa ding haksa lo hi, na kici lai vo. Na khat peuhpeuh Topa dingin haksa lo hi. Halleluiah. Nang lam panin a piang thei nawn lo ding, nang lam panin hi thei nawn lo ding ahi hang, Topa septheihna pen tu in ah hong kipanpan ding hi. Halleluiah. Zing ciang mahmah in hong kipan ding hi. Halleluiah. Tuni tak mahmah in ah inn na tun tak ciang Topa in ah na hong sem ta ding hi. Halleluiah. A beisa hun ah, mate, pongman tak a biakinn na painate panin ah tu in ah a thakin ah Pasian kiang kalsuan ta in. Amen. Abraham bangin ah, mate, a kammalte a tangtun loh hangin ah Abraham pen Pasian kiang panin ah lungkia lo. Mate, Pasian mite a thupit bawlna pen bel khiam tuan lo hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua mah bangin ah Pasian ading na kipiaknate pen na khep tuan nawn kei a leh pen Topa in nang ading na hong sem ta ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua bang hi ding mimal kim khat ciat Topa in thupha pia ngiat ta hen. A thumna ah Pasian kammal a um nawn lo, mate, a nuihzat a khat i tangthu khat en khawm lai ni. Luka a lian 1na sung. Dena, mate, Abraham cih pen Pasian lawm hi a, Pasian in a muan mahmah Pasian lawm hi. Tu in ah i et pen, mate, kumpipa i a muan mahmah kumpipa nasempa hi. Tu in ah a thumna ah Pasian nasem ahi Hezekiah in, Hezekiah hi lo, Zekhariah i nuntakna i en ding a, Luka a lian 1 a neu 18na i simkhawm dia. Luka a lian 1:18na pan simkhawm ni maw? I muh a leh khat, nih, thum. Tua ciangin Zekhariah in Topa mi kiangah, hih na thugen a manna bangci theih ding ka hi hiam? Kei ka teek ta a, ka zi lah a teek mahmah ahi hi, a cih ciangin vantungmi in dawng a, kei pen Pasian na a sem Gabriel ka hi. Nang kiangah thu hong genin hih lungdamna thu a hong ko dingin sawl ka hi hi. Ahi zongin hong tung ding ka thugen a hun lai-in up lo na hih manin nangma tungah kong thugen a tun matengin pau thei loin na om ding hi, a ci hi. Amen. I simkhiat Pasian kammal sungah Topa in a thakin, Topa in mimal kim khat ciat hong hopih ngiat ta hen. Zekhariah i nuntakna i et tak ciangin ah, mate, a tunga 11na i et tak ciangin ah, vantungmi khat ama kiang kilang a, paknamtui a kihalna biakna tau taklama pangah a ding hi. Zekhariah in vantungmi a muh ciangin lamdang sa mahmah in a lau mahmah hi, ci hi. I et tak ciang vantungmi a muhna pen, mate, Zekhariah in ah Pasian tau in ah, ama hun lai bang hi leh, mate, biakna tau tungah, biakna tau tungah amah pen biakna tau ah paknamtui hal a om laitak hi. In ah vantungmi in ah, mate, zawhang suah ding a genkholhna hi a, Tua bang a gen tak ciang aman um lo hi. Pawlpi mite in a up loh zong hi thei hi, mate. Kumpi nasemte in a up loh zong hi thei hi. Ahi hang hih mun zat ah Zekhariah nangawn Pasian nasem siampi hi a, na um lo lai hi. Bang hang hiam, ama lamah i et tak ciang teek ta cihna hi. Teek ta, piang thei nawn lo ding, amah la teek, a zi la teek. I mihing dinmun pan tua bangmah hi, mate. Pasian thupha sang nawn lo ding ahi zong, UN nei nai lote zong UN bel ngah nawn kei ning ei ci-a i lamet beina tampi tak om kha ding hi. UN ngahsate zong gam thumna pai ding lamet nawn keng, thei nawn kei ci-a i lungkim hun, mate, i lungkiat hun tampi tak om kha ding hi. Tua mah bangin ah Zekhariah in zong pen ama lam panin ah um nawn lo hi. A um nawn loh tak ciangin ah vantungmi a Gabriel in ah, hong tung ding thu kong gen hun laitakin um lo na hih manin nangma tungah kong thugen a tun matengin pau thei loin na om ding hi, ci hi, ci hi. I nuntakna sungah Pasian thute i up lohna hangin ah, Pasian kammalte i up lohna hangin ah i thupha tampi tak kikhak thei hi. Pasian kiang pan, mate, phun pia ciat zong i ngah nawn loh hun om thei hi cih pen hong phawksak nuam ing. Halleluiah. Pasian kammalte i um kik ding hi hang. Halleluiah. A beisa hun ah na up zawh lohnate ahi zongin ah, a beisa hun ah na lungkiatna sate pan tuni-in a thakin hong kalsuan kik ngiat ta hen. Halleluiah. Topa adingin a haksa na khat beek om ahi hiam? Amen. Hong piang lai ding hi. Halleluiah. Na mabante hong kihong lai ding hi. Amen. A hun a cin ciang Topa in hong sem ding hi. Halleluiah. Sarah bangin ah, mate, a hun cin ciangin ah kha kua a phak phit cak ciangin ah ta na nei ding a cih mah bang Topa in ah na thungetnate Topa in hong ciaptehsak hi. Halleluiah. Lawptakin ah Topa ading sem kik ta in. Amen. Lawptakin ah Topa biakbuk sungah zuan kik ta in. Amen. Pasian kammalte tungah uptakin ah pulak ngiat ta in. Amen. Upna tawh nasepnate in ah a gah hong gah ngiat ding hi ve aw. Halleluiah. Um phamel lo hi thei nawn kei inteh ci-a na nuihsannate tuni-in a thakin kikhel kik ta uh. Halleluiah. Hi thei hi. Halleluiah. A piangsak thei Pasian hi. Halleluiah. A mai-ate gen hangin ah, a mai-ate in piangsak thei lo a, upna tawh na pulak ciang Topa in nang tungah na hong sem pan ding hi. Halleluiah. Tuni-in ah i cinatnate pan dam nawn lo ding na ki-um kha hiam? Na natnate panin ah dam zo nawn kei ning, ka kibawlna tam lua ta ahi zongin ah, na nasepnate pan hih val in ah kei lawhcing thei nawn kei ning ci-a na lamet beinate tampi tak om kha ding hi. Tuni-in ah Pasian in ah nang adingin ah a thakin na hong sem nuam hi. Halleluiah. Innkuan ading na hong sem nuam hi. Halleluiah. Ka zi ka tate bangzah takin thu ka ngetsak hang piang nawn kei. Ka pasal ading thu ka ngetsak hang piang thei nawn kei na cih hun ah na lungkiat hun tampi tak om kha hiam? Topa in na hong sem ta ding hi. Halleluiah. Um kik ta in. Halleluiah. Na nuihzaknate pan ah tuni-in ah Pasian kammalte pom kik ta in. Amen. I vekpi-in a ding ko ni. Worship makaite hong pai un la, mate. Worship team-te hong pai un la, mate. La Topa ading haksa lo cih hong telsak vo. Music team-te hong kahto vo, mate, tua sakhawm in ah Topa kiang pan i lungkiatnate ngaihsun ni. I innkuan maban kikhaknate ngaihsun kik ni. Topa ading haksana khat bek om kei ei. Nang ading hong geelsaknate Topa in ah nei den hi. A hoihzaw nei den hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Nang thahatna tawh piang thei nawn lo kha mah ding hi. Na thungetnate sawt lua ta, na ngah lohna sawt lua ta ci-in na lungkiatnate tun ngaihsun kik in. Halleluiah. Na khat bek Topa ding haksa om kei.